mga kasanaol, ano yung nakinhimo ang lamisa, nahuman na. So ito mga kasanaol, ito na akong ginaasimbol nga lamisa ito ya mga kasanaol. So ito na mga kasanaol, nabutangan na hin sa loob pero diri pa ito hiruman kay waray pakibutanhin awan na para pumilit, tapos pinturahan pa niya. Okay mga kasanaol, adi na nakinhimo nga lamisa, nahuman na. So pwede na hiya pagbutang na lat glass mga kasanaol.